Apite mawa. Irotake programa Ashi Añane. Kitaiteri maaroni noshaninkapaiyeni, piñaakena nokimoshitake meekanaka antaroete. Tempa pisaikajeitsi eeroka paiyeni anta pinampiki paiyeni, nokoatsi pikimoshirete, intantanajearori programa Ashi Añane, notsipatari, notsipamintari Mishirentsi. Kitaiteri Mishirentsi, saikatsimika kameetsatsika pisaika, eejatsita intantanajearori programaka. Paitama oini ijakantiri maarontine ashaninkapaiyeni shiakantantsika? Kitaiteriko ya sorinkabeetamanakena. Kitaiteri aisati maaroni noshaninkaitepe amenajeitirori programaka Ashi Añane. Nonkantajeitempi ya irosati nosaikabeti narori nonampitsitekica Bajo Capiri o provincia tetaro Satipo, región Junín. Tsame intabajearota programa amenabajerita ebankari deportista Mauro Valera González, irinti meeka primer atleta de jabalina shipibo, aisati irinti campeón nacional otimakera ñaatsarontsi disciplinatatsirika. Amenabajerita. Nokojaniriki Mauro Alejandro Valera González, iariki tijimama kananti tiatsi pishkeno. Ia pertenece a región Loreto ina. Bueno, ia rajuki kontamane nora jaskaripi nato jabalina lanzante kopi, nato Perú representante kopi, noripi jaskar nato onamaiti kopi, ani jonibo. Nobakiki Mauro, jara postera baki shinaya, akimis, itsokibi rabiamai, kampapaikita, ontitaki, naja, noki rabiamai, nobundiei, ijan poibutaribi jandiei, raru shinaya bakiro norija, ijabimi asai yoitatipanki. Rikimparimi ayuikase profe, nokobakiriki, noko ikai maski shikuhuito, nononto estudianki, estudio, jaun estudio, sanantana, ikaiki ja atibibira, ikitia, ikaiki nobaki. Era pikuka nato jabra jawiki akasi nato jabra Gladys Tejeda, Cristian Pacheco, bo uina jatokiskara inosho, irama ite jatokiskaribi jaskasho nato nokojima representante kopi jatiribi Peruribi. Nato lanzador de jabalina riki preparación jaskatana nato noribi jato jawiki bo akai uiantana no ashiti kopi jaskasho, noribi jato ima kopi, noaribi atipanki, no jatibi ani jawiki ati atipanki. Atu ndoye ranoijia, utsa autoridad buri ndoye, jape muchas veces autoridad bo, shian shian ya bakirano, porque ja rame itaitia, abu bakirano vainka mando kotikita, ja shian askaribe, no shian askaribe, ja me itaitia. Jate jainka manukuta ikita, kikiri raro ea nokobaki jainka manukuta ikita, jabu bakiburibi ja asiati kopi. Bueno, legado uina re ikaiki, iaki ki ja bakirano, askara deporte akase jawiki, jaskatani uisho noko jaburari uintana, jaribi ikaiki, nukitana, bitana, buaiki, ani jawiki ikenko. Nato control evaluativo, uinariki ranshkobi, uinariki jaskatana, iribi mayor jabra punto tsikati kopi para nato sudamericano clasificamoti kopi, jaskasho no Perú representante kopi. Nononso mia yuikasa ijo ara icha raroi mia nuskati mia, mia uchubu mia nuskati mia, mia iteitia raroi. Postera bakirano, yamaki jainka manokota nonkaibo shipibo. Bakirano, Mauro jainka manokota, kikicha raroi, yakune, ni, yuye, junutima, más siguiente, para jabu bakirano akinti kopi, mbiaska yuitatipan. Hatibi bakra no Shipibo mato yikase nanunso, hatibi mato aceptango mato cultura ika hawikibo no hui, haskatana no hawikibo ribe ati hawikibo igo, haskatana mato yikase, hatibi mato aceptango cultura no yuiti hawikibo, y haskatana no wari ani ikantikopi. Nowetachari Mauro, ikowatsi irirori imatero iñatacha, teme iwetsikacha aretapakiarika oka Campeonato Sudamericano. Aitake pikantapinitiari Mauro, pijiwawentakeroka aisati panakotantayetakera, piyotashitakari otimakera ñatsarontsi. Aisati piyoteri, pantakerika aikero pijene okitakatiro owajiro anampite. Noshaninka, nonkantempi, timatsia ameneri pashini, otimatye poyajeitawakenatsitara. Korake nompiashitero programa. Café, cajé. Café, cajé. Cacao, kemito. Cacao, kemito. Caña, sanko. Caña, sanko. Pakai, intsipa. Pakai, intsipa. Korake nompiajiraje. Piyajeitapajana. Piyajeitapajanawe noshaninka, pinenkaperotamanakena. Ikiwantamanake meka Roger Neira Luzuriaga, irinti director artístico ashitari Festival de Cine Latinoamericano ñanentsipeki en lenguas originarias. Meka iriori Roger iriwintsaetake fundador otimakera Escuela de Cine Indígena del Perú. Meka, kitaiteriwe Roger. Kitaiteri Roger. Awiro Cintia aisati Denis, pasonki pikajemakantakena piprogramatekika. Roger, pinkantajeiteri maaroni noshaninkaitepe, jaoka okantari onimotantakamiri awirori, pantayetakeroka pishiakantakoyetanti, ankantero ora iñaneki Viracocha Mundo Cinematográfico. Nintanakaro meka cine ainiro nojananekitapaini, nosarentsite 7, aitake nistoriatakerori teatro, nakero meka cine, anakena poesía, poesía aoipiajana cine, meka noñiro narori cine, irotake séptimo arte. Aitake meka akotawakayetari artespe, irosaticha aisati asaikantiari kametsa. Jaka okantari meka pantantakarori oka cine irashi indígenas. Paita pikowiri poenijakanteri? Awisanake 18 osarentsipe, irotake nanta pintiri nojayeti inampitsitepeki atiri, timatsiri anampitsiteki Perú, nantayetakero documentales oka escuela indígena, irointi proyecto, yantajeitakero yora atiripe equipo multidisciplinario, antayetirori Festival de Cine Latinoamericana en Lengua Originaria, irotake akoweri mekarori, okametsatakote ora cine regionespeki anampitsiteki Perú, octubreki, ari anterori owakerari taller Cuscoki. Roger, jaoka okantakotari meka oka proyectotatsiri obra de circulación, ora otimakera cortometrajes ñanentsipeki en lenguas originarias, aisati janika meka antawejeitaintsiri, ankanteri yora beneficiarios. Proyectotatsirika ora ñanentsipeki nokantitakaro ora irointi proyecto, yantajeitiri atiripe, otimake equipo, iriperori. Osheki irini artistas multidisciplinarios, iyoshiventeyetirori, antayetirori, okarate ocho películas, ocho oriatsi iñanentsipeki, cortometrajes, ario aretakoyetakero nampitsipe. Ara meka televisión pública, irointi proyecto obakerari antakantiri Ministerio de Cultura, ayotakotantiarori oka obrape, pashiniyetatsiri obras, oinijayeterori, jako okantari isabikajeiti atiripe anta Sharakamashiki aisati antamimashiki norteki, irointi oka meka opiakoyetara kametsa, oposhininka multicultural kemperipe antajeitirika aviroka. Oka meka tekatsi ovinaro. Ari okonijayetake canalespeki televisión pública, aisati plataformaki streaming cineoriginario.com. Paita pikowiri? Poenijakantantarori meka oka cortometrajes peruanos, ñantsipayeniki irashi originarios, oshitowakotanchari kitaiteriki. Oka opiakoyetara lenguas originarias shiakantakoyetantsiki mayoki opokapajirika osarentsi pashini, tempa aitake aretari oitaiterite ñanentsipe lenguas originarias, anta akotanakempa costa, sierra, selva, anampitsitakiika tekatsi ovinaro. Noyakojeitimpiro meka, avirojeitake amenajeitirori programaka, pamenajeitero películape shiakantantsi ñanentsipeki. Jaokacha okanchari ayotakosanotantearori proyectope pantayetirira aisati jaoka añakoyeterori? Kiakoterori Instagram, Facebook, Festival del Cine Latinoamericano en Lenguas Originarias, aisati Escuela de Cine Indígena, pamenakotantearori nantajeitiri tekatsi ovinaro. Roger, pasonkive, piñanaventakotanakero oka pantayetiri, aisati meka noyotakotajiro otimakera ankante shiakantakoyetantsipe pantakeri ojitara cortometrajes ñanentsipeki en lenguas originarias. Pasonki Denis, pasonki Cintia, kimoshireventajeitimpiri pantakerira programa kametsa, programa intercultural, irotake irashi ashaninkape. Pasonki. Poyeakotawakena noshaninka, korake nopiajeitapaji amenero oinijakantari programa Ashi Añane. Piyotimpa ora poityoki ikantetiro irointi tomate antamisato ñaama aitake oshiamatarori tomate. Ora poityoki kachoki oni, aisati oshekitakoti vitamina C. Korake nopiajiraje. Jeitapajana. Aviro saikajeita otsini kametsa, nopaita Guille Castañeda. Yo también soy tan asháninka como tú, porque creo en la alegría como la mejor forma de enfrentar la vida. Creo en la naturaleza, creo en la defensa de nuestros bosques y creo en la vida. Jatana. Maaroiteni entsipayeni. Tamecha amenawakero akemero kenkitharentsi, La Laguna Encantada, oralitura. Incajare antatsiri. Iquenquetsati acharineiteni, icanti: Timatsi incajare antatsiri, osaiqui quishiqui, ari añairiri ancharipee shimapee, shempiripee. Aisati cantashiyetachari shaveta. Itaricayetaro inchatiaqui. Aparoni ashaninca itsipatanacaro ishanincapee, ijajeiti ishimaya. Yareetapaacanta incajarequi, ari otsitenitapaaqueri, otampiatapaaque, jero pariapaaque incane. Incareca antarotapaaque, shiyatapaaca anchariri ashanincapee, jataintsiri ishimata. Ora oshipee inchato pariapaaque. Piapaaca jainaiteripee, imijashitapaacari ashaninca, ari yatsicapaaqueri irosati iwamantacari. Evancarica ari imananacari inchatoqui, iñacoventaqueri iriri, jero iriniro, iwajeitapaacari jainaiteripee. Impoiji ishiyanaca yoca evancari, icamatapaajeri ishanincapee. Yareetapaajara ivancoqui, aaqueri oshequi imacore. Impoiji osampitavaqueri ishaninca: Jaoca piri jero piniro? Yacanaquero: Iwacari jainaiteri, naro noshiyanaca nocamantantajeamiri. Ora incajare noñapaintiro cameetsani oni, cantimaitacha oshequi aantsi. Ari osaiquiri inchatiaqui, shempiri, impoiji shavetapee. Isaiqui otsapijaqui incari. Jeri cantashiyetachari shimapee saicatsiri incajarequi. Iquenquetsatini acharineiteni, icanti: Incajareca oshequi aaque atiripee. Opiantaque tecatsi materone yareetaro oca incareja. Aisati icanteti timatsi ashitarori antamishi, aamaventacotarori, irosati meeca. Ariove, tsame meeca noncantajeitempi owakeranenta nojaiti onampitequi ashaninca Amazonia sato, Bora, Aide Neperi Peña Pata. Nocovi nowetsatavaquearo, nowetsateari ojime, ojanane quitepee, aisati oshanincaitepee ocarajeitira osaicajeiti, oncantana osaiquiri meeca ara Iquitosqui. Irori opoñasanota, Aideca opoñasanota nampitsiqui Brillo Nuevo, aisati distrito Pebas, región Loreto. Meeca irori oinijavaquenaro jacocantirori owetsiquiro owajeitari amejeitarinta irori airo caniri, ojitiro casawe. Piquenqueshireacotearo arori amejeitarica, chorani oquimetiri ashaninca caniri, aquishirentsi, aitaque ocantajeitirori irori. Icantiro chaviracocha iriori pan amazónico. Tsame amenavaquerota. Ane Brillo Nuevo ri, oi, Brillo Nuevo münache o. Kamene mekaso ne pone tü ikyo kameto tsü kü. Tsüka te tsü kotene ane. Ikyo kameto tsü kü ikya komelkü. Ane meto tsü küki. Inye nichipa panyüme pikyo. Ane maitire kometo tsü kü. Aye ikyo ka ama kü kwapo mütü. Mene meto tsü kü ne pone tü. Tsüka ne kümetarü te so. Te. Aye ane tsüka inye ikya komema ikene. Aye ane tsüka meto kwako ne pone ichire kome. Mene inye metarü te so inye, inye kwame. Ane pü kü panyüme pikyo aye ne kuikya. Ene kü mema ityarü te. Mene küme kwaye ne pone tü. Ichire kome pükaja pone tü. Ikyo kame pükaja ki. Teneba mema inye. Ichire kome tachihe nüinye. Te mema omema inye. Ikyo ka mene me kwapo te rone ichire kome tatirü kone. Iminye bu me tatirü kotene. Tsüka mura. Papa hiko. Ichire kome ma. Tete hiko. Aitake chokantari otsonkapaja programa noshaninka. Jatajana yaravei irosati nonkantajeitanajempi pamakoventapinitia. Poijatero ikantetiri protocolo de bioseguridad. Piyoitatiroka avirori pamakoventapinita tiema. No bajemos la guardia. Nojatajetsita irosati pashiniki semana. Poijatakojeitena, pamenakojeitena aisati otimaitira redes sociales, Facebook, Instagram, YouTube, aisati pisankenajeitena otimakera correo electrónico. Ashi añana. Nojatavajetsita noshaninka irosati pashiniki semana. Samanajetakoya. Aritake mishirentsi iroajajeitaje añavakajea pashiniki sabaroki. Ero pipiakojeitarotsi maroetene pamenajeitapinitene Jaka TV Perú. Ejatsita nokantajeitemi. Otsimache pipinkatsatajeitero protocolos ero pipajenkaitavakantatsi oka mantsiarentsika. Aparoni, apiti mava. Irotake programa Ashi Añane.